kmal ungil sils el mo er a rebek el chad el rokui, aki kmal mereng a suliu el kuk mla mo sebeched el dmak er tia el kmal ileakl el program er a Kausisechakl. A elii el sils el mle ongeua el ureor, e a beluu er a Belau a mlo chosmerii a sel kuk temel a Sutsunioski, sel temel a graduation me a promotion day er a high school, me aika el elementary er a beluu er a Belau. Me ng kmal ungil a rengud e kede di congratulate er a rebek el ngalek er a skuul el mlo promoted, tirke el tilobed el mla mo a diploma er tir. E dirrek el tokuni a mo er a re parents er tirka kid el ngalek er a skuul, me kede kmal di mereng a sulir. Sel bo lemerek a graduation e ng ungil a rengud. Le aki mla er a, ak mla er a promotion day er a Kokerur Elementary er se er a ongedei el ureor. E ng mo ungil a rengud el sel a ngalek sel lokedongii a ngklel el mla mo melai a certificate er ngii, e te kmal dulii a ngklel, e dulii sel uasei a ta er a klebesei e ng soak el mo real estate agent, e ng soak el mo toktang er a rengalek, e ng soak el mo engineer, soak el mo mechanic. Ng mera el ungil me ng kede ngar er a chelsel sei e mera el mo ungil a rengud. E kede kuk mla, e a Palau High School a mlo ulebongel, sei kid a kmal mlo ulebongel high school el mlo, a rengalek er ngii a mlo graduate, me te 106 of them, a 106 el ngalek er a skuul a tilobed el mlo mo diploma er tir. Tirke kid el 106 me a betok er tir er chelechang a mo soiseb er a college, te ngar er ngii a mo er tia el skuul er a Palau Community College, mo mei el first el eru el rak er tir. Ngar er ngii a mo er a outside, te mla mo scholarship, te mo er a Taiwan, te mo er a Merikel. Me a dirrek el di melemolem el directly el soiseb el mo er a workforce, me a lechub e te mo er a vocational school. Ng ungil a rengud el mesa sei kid el kuk ta er a daob el bla lenguu a rengeleked. Ak mo kmu ikel e ng kmal ungil a renguk el ng okiaksang er kid er chelecha el program. Ak medengei el uasei te dirrek el betok er kid el omes er ngii e medengelii. Le ngkang a ngar er a Oregon, e a ngklel ngkang a Benny Moses Mesubed. Uaisei? Uaisei kid, oi. E ak mo oker er ngii me ng di mo ngii el mo oderderii. Sei kid el skuul el ngar er ngii, a ta er a skuul el kot el betok a rengelekel Belau el apply el mo er ngii, e mo er a skuul, e betok er tir kid tia el omes er a Facebook, e te mla tuobed el olab a betok el babilngir er a skuul, degree er tir er a skuul, me ng mo sebeched el kuk oker er ngii, me ng mo ouchais er kid. Ng di ak kmal mereng a sulel e tia el program er chelechang a kmal, kede ko, ak kora di mle mereched el olengit er a temel, e ng kongei, me ak kmal mera el mereng ak mereng a sulem e Benny er tia el techall. A Belau a kmal cheroid er a beluu er a Merikel, sel West Coast United States, Oregon. E betok el ngeleked a ngar tiang e mla tuobed er a skuul, and I'm sure e kede mla meet a rebebil er tir a semeriar el diak di le bo er a Eastern Oregon University. Te mo er a skuul er a Merikel el rokir, me a mo er a Guam, me a te mo er a bebil er a skuul. Tia el techall a kmal soak el ousbech er ngii el kuk kora mo oker er kau a teletelel a skuul, a rengalek er a skuul sel leko er a Merikel, ngera el ngeseu a ngar er ngii, me a ngera el teletelel a skuul a ungil bo lodengei tirka el ngeleked er chelecha el melatk el omakes el eko er a Merikel el mo er a skuul. Me ak kmal di mereng a sulem. Ka me domuchel, me de kuk tir tia el techall e kulengit er kau el uasei ka me bo msodir el uasei kau ke oureor er ker, ke ngar tia el Eastern Oregon University, el ngera urerem er ngii. Me de domuchel er sei kid, e de siseb er sei kid, e merekong e de bo er a program er kid. Sei kid a kerik el uasei, me ng ke oureor er ker, ke ngar er a Eastern Oregon University, me ng ngera urerem er sei. A kot e ke mera el mesaul er tia el techall el kuk mei e kora mengedecheduch el kirel a skuul, me dirrek el kuk share a story er ngak el as a ngalek er Belau, el tilobed er Belau, e mla skuul er Belau, me keroul er Belau, e kuk mlo sebechek el ngar er ngii a techellek el kuk mo oureor er a beluu er a Merikel, e ousbech er sel kuk urerek me a deruchellek el continue el osiik a rolel e provide a opportunities el mo er a rengalek er Belau. Chelecha el taem e a urerek er a Eastern Oregon University a title er ngak a Associate Vice President for Diversity, Equity and Inclusion. Se cabinet level position, e a kureor el olengeseu el kora shape er a teletelel a higher education process in the kuk skuul a, me ng di it's an initiative el across the nation er a Merikel, e. Ng ngar er ngii a ki blechoel centered around the the fact that education was not always el created with people like us in mind. I see, I see. Me ng mekerang a the, and then we recognize el uasei a rengalek er a skuul el ua rengalek er a Belau a mei er a ngebard and they're going through all kinds of different transitional challenges me a barriers, including imposter syndrome, Yes. code switching, homesickness, betok el bek el bedengel aike kid el part er a normal way of how you adapt to a new environment. Di bebil er a taem e kede kmal di omdasu er tia el textbook me a chelsel a classroom, e diak domdasu el uasei a chad a is a whole person in and outside of the classroom. I see. Me a urerek a part er ngii a olengeseu er a skuul el develop a institutional change around strategic planning el that are culturally responsive, e center the diverse populations el education a oumerang el uasei sel lebetok a rechad er a kakerous el beluu el ngar er a chimo el environment, and that adds to the quality of educational experience. El sebechel el maybe a chad me ng mo sebechel el fully capable, reflective, and responsible global citizens el impact er sel beches el belkuk daob el lebo er ngii sel bo lemerek el ngar er a skuul. Uaisei. Ke kmal mesaul er tiang, ke mla er a Merikel, e ke ngar er a Belau er chelechang. Mla er ngii a trip er kau el ngar er a Merikel el mei, ke mla skuul. Ka me mo ouchais er tia kid el omerolem er a Merikel el mei el uasei, ke mle di kau el tang, mla er ngii a tekoi er a skuul el mei, e ke mle mei mekerang. Ngak a tia el urerek a mla mo 5 months el kngar er ngii. Uaisei. Ngak a uchei er a kmei er a tia kid el EOU, ak ngak a ulureor er tia er a before, e kuk mo el mo oureor er a Columbia Basin el ngar er a Washington State. E okor e te mo er ngii tia el position e te invite er ngak el uasei sebechem el lmuut el mei. Me ak kmal di mlong e te kmo uasei ng ngar er ngii a omerollam el meruul a continue a ikel kuk mle part er a ikel programs er kau e kmal somam a omobengkemiu, omobengkemam el mo. Me aki mle four el chad el mei. Director er a admissions, el partly a recruiting er a rengalek er a skuul, me a outreach el kirel a skuul. Me a director er a advising el mle urerel a mei sel kim admit er a rengalek er a skuul, e ng make sure e ng ungil a teletelel a registration er tir, ng diak a barriers el experience er ngii sel mei er a skuul. E dirrek el mesuub a teletelel a se ng ua ngera teletelel a dungil make sure e kede advise er a rengalek er a skuul el how to prepare er chelecha el ngar tiang, me sel omerolir el mo er sei, e kemam a kuk ngera sebechemam el subii er ngii tiang el ngosukemam me ng sebechemam el retain them better when we're there. And then e mla er ngii a director er a Summer Bridge, el Corey Brewster, el ngii a dirrek el professor er a English Writing and Rhetoric. Me ng mle soal el kim kora explore a faculty opportunities, me a kora study abroad programs. E dirrek el mesuub er a se ng ngera curriculum er Belau el sebechemam el subii, e make sure el uasei ng ungil a transition er a ikel losuub a rengalek er a skuul er tiang, e sel pathway el kim create er ngii el mo rullii me sel lebo er sei e te successful is seamless, right? E ngak me ak kora mle obengkel a Corey el meruul a ikakid el osisiu el ureor, e dirrek el kora osiik a techall el kuk share a experiences er a rengalek er a skuul, a ikel barriers er tir, challenges er tir, me a ngera rolel a ki kuk suub a teletelel a education er Belau, e olengeseu a lsebechemam, me a lechub a ki provide the opportunity to be partners, e dirrek el osiik a ikakid el ungil teletelel a omeruul el ki bo moruul er sei, a ki ensure a success, me a retention, me a persistence, and graduation, increased graduation rates of the students el kim recruit er tir. Uaisei. Me a ungil e ng, el tia el skuul er a Eastern Oregon University a ngar er a La Grande. E ka me, e di ke, kam kora di ouchais el mo er a rechad er Belau el tir a ngar tiang, el maybe ng dirrek el kora mo suub, kora let's say te mo er a online, e kora research er ngii el uasei tiang ngar er a skuul. Ka me mo ouchais er tia el skuul el uasei tiang ngar er ker, e ua ngera klungel a enrollment er ngii, e dirrek el kede mesaod er a diversity, me uasei kid a rechad er Belau, me a re Micronesians, te ng ua ngera el ildisir er sel skuul. Me te kora mo ungil me capture sel kora ungil osenged er tia el skuul. Sei. A Eastern Oregon University a ngar er a La Grande, Oregon. La Grande, 4 hours from Portland. It's in the border of Northeast Oregon. Me ng ngar er a bita er a Washington me a Idaho. Sel bebil er a taem a ki melekoi er a ngalek er a skuul a se sel omei, e ng sebechemiu el nguu a tiket er kemiu el mo er a Pasco, Washington, it's an hour and a half. Bai kmeed er a Portland, which is 4 hours. Ng kekerei el beluu le ng it's about 12 to 13,000 people. A kuk te nguu er ngak e sei a dirrek el help er a kuk rengalek er a ua ikid el, it's a rural college. Me aki ngar er ngii a ikel ideologies er kemam el focus on what it means to be a community minded person, of a community minded, e use the relationship, build relationships, me a relational trust, el kora concepts el help er a rechad el sebechel el transition e navigate el ngar er a skuul e mo part er tia el beches el, like, community that they're moving into. Ng a skuul a dirrek el provide a several programs, el about 25 to 30 different majors, ngar er ngii a minors, e dirrek el ngar er ngii a partnership programs er kemam with Oregon Health Science University, mo er tirke el ngalek er a skuul sorir el get into nursing me a medical school, me a kuk OSU el part er a agriculture program er kemam. E dirrek el one er a kora sebechek el kmo ua se ng teletelel a skuul el that I'm very proud of is that we have had a history of the Micronesian program. A ngar er a mong e mla er ngii a Micronesian program, e mle federally funded program er a in the 60s and the 70s. Tia kid el skuul. Tia kid el skuul, e mle part er a ikel teacher education program, el olsisechakl er a rechad el mo certified teachers. E through that, me kemam a mle consider the teacher school, e mo state college, and then e ki mo university. E through that program, e ng mla er ngii a ikakid el initiative. So about 2010, e ng mlo mekesai a rengalek er a island, Pacific Islands a mlo mekesai. And we started to ask ourselves, like, what happened? Ngerang sel kora mle happen el rirellii me ng se er a bo lak tia el federal funding e ng, but this was a population el kmal mle ungil el part er a concept er a how we deliver education. Mla mo er ngii a what we call Island Magic Luau Show, which is a tiang a Pacific Island event. Ki meruul a kall er a bek el bedengel a island, a ki perform a, di ua a night market a teletelel. And that's been in our campus for almost 35 years. Me aikei a continue to happen, and di mlo mekesai a rengalek er a skuul. So we started to say, we need to diversify our campus, e soad el reach out to these communities that we have a history with. Me sei a mle start er sel first el recruitment trip er ngak er a 2015. And then kemam tia el chelechang el almost 10 years later, a ki kmal ngar er ngii sel investment er kemam into the Pacific. Betok el chad er a Micronesia me a Belau a oureor er a Belau a mla mei, me a the first FSM president, one er a president er a FSM a dirrek el mle alumni er a skuul. Me ng betok a ikakid el kora was really interesting how we knew el uasei we could impact a community, and then how do we continue to invest in those communities if we have that opportunity. Ngak a kmal, a leko kuker ngak a di ua question er kau, ng di ngak a kora mlo diak kungil mesang el oker er ngii. Di kmal soak el mo rongesau el uasei, tia el affiliation er kau el obengkel a Eastern Oregon University, ng ulemuchel er oingerang? Ulemuchel el ngalek er a skuul, kuk kora di mlo Merikel el mo metik er a urerem, ke? Ngak a mera el proud el, ke mera el mesaul, le tia a kmal proud er ngii el story er ngak el. Ngak a mla skuul er a PCC, ngak a mla er tiang e mla skuul er a PCC, kmal betok a rechad el ngar er a PCC el uchul e ngak a sebechek el kmo uasei, you know, a rechad er a blik, a rechad er a Belau, but PCC was my foundation to college. E ngiluu a scholarship el mo er a UH Manoa. Me ak mla er ngii, mla er ngii a rebebil er a rengalek er a Belau el mla er ngii, e kmal mlo expensive, mlo diak el sebechek el afford er ngii. And e ng ngar er ngii a classmate er ngak el mo er a skuul tia el Eastern Oregon. Se kid el taem e ng State College. E ki milsang a newspaper article, tirka tedei el ngalek er a Belau. I remember, I think e te tedei el ngalek er a Belau. Tiang a ngar er a 19 telang. Tiang a mle, ngak a mlo er se er a 1995. Okay. Around 1994. E ng mla er ngii a newspaper article er tia el skuul el tilobed e tir a mle nguu a se kid el taem e kede ou MySpace. Oh, I see. Tia kora Facebook me a idel. El tir a milengitakl er a national anthem er a Merikel er a football game. Me ng, and there a one er tir a, two er tir a mle ngalek er a skuul er a Mindszenty el ki bla mdak. So we got to talk, le se kid el taem e kede di ngar er a dengua. Me te ouchais er tia el skuul a se ng tiang a ngar er ngii a in-state tuition er ngii. E ngak a already was, ak mla mo struggle, se ngak a mekerang a afford er tia el UH Manoa, ng meringel a cheral a Hawaii, me a rokui, me ak mle decide el se hal le bai transfer. Me ak mle transfer el mo er ngii, e mo er a skuul, e mera el mle, se kid el taem e ng ngar er ngii tia el Micronesian Federal Program. I see. Me te ngoi kemam el mo er a betok el opportunities, a careers, a career pathways, a ki ngar er a work study, oureor, e mesuub, e ngak a ulureor er a tutoring center, le ak ngar er a PCC a kulureor er a tutoring center, me a le kora mle ungil el kora pipeline er ngak. E ak kureor er ngii e kmal ngar er ngii a one el mentor el sensei er tia el skuul el kora milsekak, me ng mocha bo kmerek el ngar er a skuul e ng melekoi er ngak a se ng soak a bo moureor el obengkek el ngar er tia kid el learning center. Me sei a bla kot el kureor er ngii, ak mla er a learning center e moureor er a disability services years later, e ng mo er ngii a opportunity er ngak el moureor er a alumni relations and foundation, me ak mle fundraise for the school for about 7 years el kureor el meruul a rua fundraising me a alumni relations work. And then e ng mlo er ngii a kora budget cuts, me te, me a uaseng a mo diak el sebechem el oureor. E ak mera el oureng a sulel a rubak, le ngak mera el mirrael er a hallway, and I was like, ngak a rechad el ak mo mekerang. Ak mo er a Belau, ak mekerang, e a one er a chad er a ureram me a uaseng ngar er ngii a opportunity er aika el multicultural programs er kemam, me kumes er kau e ng ke kora blechoel el olengeseu er a rengalek er a skuul, even though ke diak moureor er aikei. Me ak kora end up el mocha mong e oureor, e sei kid e ngak a mle build er tia kid el multicultural center er tir, e tia el department is, I'm proud to say el se ngak a ua bla kora build er ngii, me chelechang ngar er ngii a center er tia el skuul, e mla mo er ngii a, e mla mo er ngii a staff, me a rokui el aki dirk mle, e betok a state funding el mo er tia el program, el mo er a rengalek er a COFA, e chelecha el year e ng mla er ngii a state funding el olengeseu er a rua emergency housing, me a food insecurity, aike el rokui el health assistance, me mo sebechel ngar er ngii a health insurance. So many other things that we know el uasei ng part er a lousbech a rengalek er a skuul el mo sebechir el thrive. Ng soak el eko er tia kid el part, di ng hale di klukuk el oker aika kid el di. So, me se er a omtobed er a Eastern Oregon University, ke tilobed a ngera el degree er kau? Ngak a tilobed a bachelor's er ngak a mle bachelor's er a philosophy, economics and politics, philosophy and economics. Ak ngilai aika kid el ulemdasu a se ak mo attorney, sei a ko mle soak. E okor, of course, e kede ngar er a skuul e kuk pause e ikang, and then ak ngiluu a master's er ngak er a aika kid el business administration. E chelecha el taem ak dirk ngalek er a skuul. Chelecha el taem e ak melai er a doctorate er ngak er a adult in higher education, so ng di medechel a year and a half e ngak a mo merek. Okay. Me mesulang Beni, e ng soak el mei er a teletelel a omesubir a rengeleked a rengalek er a Belau. Le ng tirkang a betok er tir a mla graduate, me a rekuk mlo merek er aika el mlo merek el rak, e mla apply el eko er a skuul er a Eastern Oregon. Me a lechub e ke ngar er a Merikel, me ng, I'm sure e ke mengedecheduch er a rebetok el ngalek er a Belau el ngar er a, kiei er a Merikel, el ngar er a skuul, a kuk bebil er a skuul, me ng ngar er ngii sel kuk mo interaction er a government. Ng ua ngerang a rengeleked a, ak kuk di soak el omdasu sei sel ngar tia el eko er aika kid el university, ng, are they well prepared, ng, in terms of academic studies, ng ua ngerang. That's one. Okiu el sei a uasei, sel kuk lekong, ke dirrek el mlo touch a bebil er ngii el uasei a rengalek el, kid a diak di ungil besud el rokui. I see. Me sel debong e kede ousbech a rokui el cheldechuul, kede scholarship, ngar er a rengos er a udoud, kede oureor, e ngar er a skuul el harau er a skuul. Me ng ka me debo er sei kid el kot el uasei, ng ua ngerang omesubir a rengeleked sel lekong. Chelechang ak, I'll start with talking about academics. Okay, sure. E le ng a uchul a dirrek el part er tia el urerek a mesaod a academics is sometimes e ng ngar er ngii a rengalek el diak di el Belau me aikang, Merikel me ng uaisei. Ng sebechir a rengalek el ungil a teng er tir, but they're in what we call low performing high schools. Oh, okay. What that means is it's not saying a se high school a mekngit, ng di belkul a se ng ngodech a curriculum er ngii el diak el, maybe ng diak el meet er a standard er a college, e ikel kora expectations. So rengalek er a skuul a ungil a teng er tir, and di sel lemei, sel rigor er a first year. You know, you're reading, kemam a 10 weeks, for example. A rengalek er a skuul a sebechir el menguiu a four chapters a week. Right, e ke diak el saod er ngii. Te maybe te menguiu er a one el buk el, like, maybe a novel in maybe 10 weeks. Me ng, it's not el uase tirka me titur me a lechub e ng diak lungil a foundation, ng di pace er a college a telkib el fast. Me ng aike kid a ki recognize el uasei ng mekerang a ki meet students where they're at, me ng tia el trip er kemam el mei er chelechang a dirrek el promoted our program, it's called Summer Bridge, which is a 2-week el ngalek er a skuul a mei er a EOU er a September 1st, and then they stay free, diak el pay er a blirir, diak el pekelir, e free el nguu a 2 credit el course, el help er tir el prepare el mo er sei kid el academic rigor er a college at a low stakes environment. Le te ngar er ngii a field trip, me a connection, getting to know your support system er a faculty and staff. And then by the time e te start a fall term, a lsekum te melai a like 13 credits e kmal mo meringel, e ng sebechir el drop er sel 3 credit, and they've already earned 2 credits, me ng cover e diak el lose a financial aid er tir, diak el lose a full-time status er tir, and they can maintain their GPA. Me ng sei kid el academic work er a rengalek er Belau. Rengalek er Belau is telkib el high a, in my experience, e te telkib el high a standard er tir compared el mo er a rest er a Micronesian. Ng a preparation er tir a kmal ungil. A ki mle ngar er aika el, a kemam a mlo visit a two el high schools er Belau er a graduation, and just orrenges er tirka el ngalek er a skuul, ak ngak me ak dirrek el se ngak a dirrek el mla betok a bla ksuub er tia el, just this experience el our students are very bright. E kmal well prepared, e kmal ngar er ngii a klou el strong support system er tir, but they're already well positioned. Me ng ua ki di mo suub el uasei, how do we ensure el uasei, sei kid el pathway el ngar er ngii a ki continue el keep them engaged, keep them challenged, and also help el make sure they're successful. I see. Ke kmal mesaul tirkang, ng soad el remenges el aikid, e ka me kuk debo er sel uasei, ngera kora challenges tirka el ngelekel me a lechub a rengalek er a Micronesia, le kede kiei er a cheroid e mo er a skuul er a cheroid. Ngera ikel mo kora omues el kora a rengelekel sel lebong e te blechoel kora mo metetermukl. Yeah. I think at ng kemam a kmal mo, a uchul a ki kmal consider like a holistic approach. Challenges a classroom a ngar er ngii a challenges er ngii, like ak mle describe er sel pace. Ng di ng dirrek el meringel sel obo er a beches el beluu. Sel obong e kede, el a se er a ki mla er a, ki mle mengedecheduch er a parents me a ngalek er a skuul er a kesus. E kora ouchais er tir el uasei, sel bebil er a taem e de ngar er a Belau, everybody looks like you, e a ke medengei ng osisiu a story, me a mongedecheduch e kede kmak el kaderuak, a kele de osisiu, me ng diak domdasu, their privileges el diak kede take advantage er ngii. E sel debo er a ngodech el beluu e ng, aike el osisiu el soad a mla mo diak losisiu er a rebek el chad. Ng diak de, maybe ng diak de saul, now we're adulting, e me ng mla mo kired el di kid el osiik aike el kall el mo er a ice box, mla mo diak el sebechel el ngar er ngii a mami me a demad el lolab el mei. E obo, and then ng mo kirem el di kall, like, you have to self-motivate. El mo make sure ke uldellomel a rengum el continue tia el omngar er ngii. And then, of course, e ng, as sel obo er a ngebard e ng systems are different. A rengalek er a skuul sel part a Summer Bridge er kemam, a ki explain el mo er a rengalek er a skuul el uasei, a lsekum, for example, a lsekum ke mla er a PCC me ng ngar er ngii a federal financial aid er kau, e ng dimlak mousbech er a osisiu el social security number, el di uaisei el ki bo beskau sel obo er a Merikel, el sei a bo mousbech er ngii el osiik a ureor. Ng di ng kirem el medengei el uasei sei kid a mousbech er ngii el continue er a financial aid er kau. E, it takes time to get a new social security number, melai er a ID er kau, e try el apply a ureor, e basically, ke ng ua om start all over, you know, as a person living in a new environment, me ng aike dirrek el bebil er a taem e ng edei el mo er tia el kora culture shock. And we don't really think about it. E sel sal kmal mo uaisei e ng mo meringel. Ngak a ngar er ngii a story er ngak el kuchais er ngak tirka el students er ngak el uasei, ngar er ngii a one time ak mera el dmu a grocery store, and ak di mle kiu el kora lmangel. E kora di ngak el oker er ngak el uasei, a mak lemangel, and di ngak a mera el, like, ak kora mle miss, se ngak a leko di kbetik er a ngikel. A leko di kbetik er a kukau. Le ng kuk sel meringel a rokui e ng di ngar er ngii a kall el sebechek el kolii el kora meskak sel sense of home, e. Me ng ak blechoel mengedecheduch er a students er ngak el uasei, you know, embrace those kinds of mental and emotional strains, and then let's talk about it. Me ng sebeched el make sure el uasei sel sense of belonging that you need el rullai el mo feel el uasei ke sebechem el pick yourself up and keep going. A ngar er ngii, and a lsekum ng diak, e ng teruich a techang a sebechir el become your network to allow you to be successful. Ak kora omdasu el uasei, maybe ng locha sebechem el kora describe er ngii. Let's say, for example, tirka kid, let's say, a rengeleked el one er a ngalek er a high school a mle apply el kora EOU. Me chelechang ngmasech er a skoki tiang e make a connections el mo er sel kot el kmeed el airport el mo er a Le Grand, okay? Sel lebo er siang mekerang. E mekerang e make his way el mo er a skuul, e sel first day er ngii me a lechub e ng mekerang e kudmokl er a babilngel. Kam kora di meskid a siasing er sei. Sel, se er a ki mei, ki kmal mesaod er tia kid, me ke kmal mesaul. Sel lemei a ngalek er a skuul e ng apply e nguu a ticket er ngii, sei kid el bo lungil a babilngel el rokui. E nguu a ticket er ngii, e chelecha el program er kemam er chelechang el funded, e aki uasei, ke nguu a ticket er kau e arrive er a Portland er a September 1st. Okay. Sel omei er a September 1st, e ng ngar er ngii a bus el ngar er a Portland, el mengiil er kemiu el mei er sei kid el ta el sils. Dirrek el ngar er ngii a blai el ngar er ngii el mengiil er kemiu. Tirke el kuk mereched el mei a mo er sel blai me te olengull, e omengur e mengiil er a rebebil. E sel bo lemerek e kede mekekid tia el bus e aki merael el mei er a Port, a Le Grand, le ng 4 hours. E kede mesar e omes a ues e merael e omengur e merael el mo remei. Me sel sei kid el September 1st, a ua el kora sel arrival date, e kora kede rest e merael er a bo lekukuk el mo er a, e sel debong e ng ngar er ngii a, this start e ng ngar er ngii a program. Me a kot e ng orientation el mo er a community, me ng ngar er ngii a tours, kom mo medengei el uasei ng ngar er ker a bank, ng ngar er ker a stoang, ng ngar er ker a mo siik a klokliu er ngii. Dirrek el ngar er ngii a advice er a students, ngar er ngii a mentors, a five er a mentors er kemam a ngalek er Belau, me te mo share a experience er tir e. Aki blechoel el melekoi er a ngalek er a skuul, sel de mei e beot a cheral a klalo me kede semeriar, ng soad el omechar a betok el biled. Engdi sel bo mekelekolt e ke kmal di ousbech er a one el jacket. Ng diak mousbech a betok. Ng di sel de bo domes el betok e ng mo soad. E me te share a ikel experience er tir e mekekerei el tekoi el mo lmuut er a meklou el tekoi. And then e ng 2 weeks el tia kid el program el field trip, e classroom experience, e te mo er a kakerous el places, te mo er a Sears, e mo meet er a rechad el sebechir el ochotii el uasei, sel dosuub e ng ngera practical experience el sebechem el ousbech er ngii el apply aika el bla mesuub. Me te menguiu er tia el buk el called The Beadworkers, el written by a Native American indigenous author. E mo er a, let's say, te mo er a Sears, e te mesuub er tirka el agro scientist, el uaseng, how does this apply in computer science, in math, in writing, mekerang om critically process aika el, you know, mekerang om apply biology by just thinking about what weather conditions look like. E kuk mo merek, e kuk mo visit a museum, me a betok el 2 weeks el uaisei, e sel bo lemerek, e ng ngar er ngii a chance er tir el bek el klebesei, e a faculty a host er tir. Me te mo omengur er a blil a one el faculty, e kuk get to know a rebebil er a resensei, me ng e kuk ngar er ngii a re peer tutors el obengterir me a re mentors. So sel bo lemerek sel 2 weeks el start a school, e already te mla build a network er a rechad el odengelterir, e ngii a lmuut start a another version orientation, tirke el rest er a rengalek er a school el sometimes at up to 600 to 700. Me ngak a blechoel el melekoi er a rengalek er a school sei, sel omei kom mekesai el kom ngalek er a island, international students, bebil er a students er a ngebard, and they fit into like trio Upward Bound programs. E kom locha 50 to 100, and di sel om meet er tirke el 700, e ng diak intimidated, le ng already ng mla mo er ngii a modengelterir. Tiang a ma, ng ungil e ngak a uchul me kulker siak uasei. Me ng diak a ngalek el ekong e mo mededeaol a medal uasei, me chelecha ngak ak mekerang, ak mekerang e kora skuul, e aki kora skuul ak mekerang, ak mo kiei er ker, e aika kid el rokui, ng ua sel kurrenges er tia el mo saod er ngii, a rokui el tekoi, a kom di mla plan a rokui el tekoi, me ng diak a ngalek el mo mechoit sel leker er a airport, oi, me ng di ulekrael el kora skuul. Sei a intention er kemam e dirrek el sel bo lemerek aika el orientation me le bo er a class, e ng ngar er ngii a check-in el kim set up, sel department er ngak a run a retention, me ng aki make sure e ng ngar er ngii a chad el obengterir, me ngike el director advisor, me ng mla er tiang, advising a mla er tiang, Me ngii a make sure a school, a classes a ungil, e kuk ngak a kuk check a ikel rest er a kuk tirka el chad er a urerek a check a ikel rest a se ng ua ngerang a blim, ng ua ngerang a ke milechar a buk er kau, ng ngar er ngii a kora challenge er kau er a kall, ngerang, e a omousbech, they link you to the resources. E a rengalek er a school a check in every 2 weeks, just to say el ua se ng ua ngerang, how's it going? Okay. Ka me de bo er a tekoi er a cheral a skuul, okay? Ke mle mention er a in-state tuition, ng diak kudengei el uase tirkang, ta, se ng apply el mo er tirka el ngeleked. Me ng ngar er a bebil er a ngeso el ak ngar sei me ke dirrek el omes er a rengalek er a Belau el sebechir el access el ngeso el help er tir a skuulir el kede sel bo el tekoi er a udoud e kede di oberaod el bek el chad el rokui me ng meringel er kid. Me ka me, di kora di nguu sel meskau e me kora ouchais a kuk omomes sel ngar er a skuul. A rengalek er a Belau, of course, e te qualify a federal financial aid, ng di ng kmal limited el ng di Pell Grant me a supplemental grant. E le kemam a mla start, mla mo almost 3 years, el kim fund er a COFA scholarship program er a chelsel a campus er kemam. E ak blechoel dirrek el melekoi er a rengalek er a skuul a sei, sel obo er a whether e ngar er a skuul me ng ngar er a ngodech el skuul er a Merikel. Ng ungil obo er a financial aid office, e mo ker er tir el uasei, ngerang a available funding el sebechemiu. Sel bebil er a taem e kid a omdasu el uasei kid a international. A lechub e kid a tia el Compact of Free Association el status er kid, a rullid me kede qualify a federal aid me a state aid er aika el beluu el debo er ngii e. E ng di sel lak doker, e ng diak louchais er kid, le ng diak lodengei el uasei kid a kot el unique tia el agreement er kid e. Me ng sel bo lodengei a rengalek er a rechad er aike el skuul, e te mo medengei el uasei aike el scholarship er aika el skuul, aike diak a citizenship requirement er ngii at all. Most school a diak el require a citizenship requirement. A uchul e ng aike el ngar er ngii a citizenship requirement, aike el mo er a what they call F1 visa, me a J1 visa. E ngak a dirrek el oungerachel er a international student programs, me aki omes a difference er a ua visa er a rekakerous el beluu. E me ak blechoel melekoi a rengalek er a skuul el uasei aike kid a kirir el mo medengei. E ngar er ngii a bebil er a skuul el dirrek el ngar er ngii a specific scholarship, which is called diversity scholarship. El dirrek el, actually, most school a own diversity scholarship el sebechir. Me kemam a dirrek el ngar er ngii a diversity scholarship in addition to tia el COFA, me aike el rokui el scholarship er a skuul el mo er a bek el major, a rokui el ngalek er a Belau a qualify, me a rengalek er a COFA a qualify el mo melai. In addition to that, e tia el in-state tuition, ng kmal ungil er aika el beluu a mla mo er ngii a tia el WICHE me a WUI exchange program, el rullii me ng ngar er ngii aike el discount. Ng di 2 years ago, and we're very lucky el uasei a EOU a mlo partner er ngii me a organization er a Merikel el rechad er a island a part er ngii el COFA Alliance National Network. E aki mle push for in-state tuition er a chelsel a state of Oregon. Me chelecha el taem e ng ngar er ngii a in-state tuition el makes it me ng, it actually cost like almost half what the non-resident student pays. So about $10,000. E ak blechoel melekoi er a rengalek er a skuul el uasei ng sel molilt er a obo er ngii a lsekum a finance a important er kau, e a the value of the dollar a kot el important. Le ng sebechem el nguu a scholarship el 30,000, di le cheral a skuul a 80,000, e ke medengei el uasei kau a responsible er sel belngel. E a lsekum ke nguu a scholarship el 2,000, ng di cheral a skuul a 3,000, e ke di ousbech a $1,000 out of pocket. Me ng kirir el mo omdasu aike kid el kora ways to understand the value of the dollar and how you can get the most of your education. I see. Mesulang, aika kmal important el information. Tia el mlo merek el graduation er a Eastern Oregon University, ak medengei el te mla er ngii a rengalek er a Belau el tilobed er sei. Kede omes a ngeleked me kede omes a siasing er tir, ngar er a Facebook el mla graduate, olab a accounts er tir, me a kora lei, me a olecholt a degree er tir. Te mle tela ngalek er a Belau el mle graduate er chelecha el kuk temel a graduation er a EOU? Chelecha el year e mle two el ngalek er a Belau, e mle graduate with a Masters of Business Administration. A one a Koto Takesi, McRae Kotot a Kesi er a Ngeaur, ngalek er a Ngeaur, a chad er a Ngeaur, me a Chedang el Haruo Ngchesar. E a uchul e ng di a tiang a kuk kora uldesuek el uase because of the pandemic, e ng mla er ngii sel gap er a recruitment er kemam, me ng kora dimlak a bachelors. Ng di el chelecha el lorael el mo open aika el border, me aki mla mo start el recruit, and we are, aki omes el uase ng mo er ngii a rengalek er a skuul. And on average, aki blechoel recruit er a at least 10 to 15 el ngalek er a Belau, e blechoel el undoubtedly aki graduate er a five to six a year. And that's something el kmal we're proud of, el ng aki kmal make sure aika kid el programs er kemam me a resensei er kemam a kmal ulis el determined el make sure el uasei a rengalek er a skuul a mle mo er a skuul, e kora kirir el mo merek. Me ng even me tirka kid el oureor er a work study er a skuul, me tirke el kora aki kmo er tir el uasei, kemiu a kmal kom mera el meduch el oureor, kmal somam el kom mera el ungil er a ureor, ng di kemiu a dimlak kom el me oureor, kemiu a mle el me ngalek er a skuul. Me ng kiriu el ouchais er kemam a lengar er ngii a test er kemiu, a lengar er ngii a subliu, le ng somam el olengeseu er kemiu me aki mo figure out how to help you, el make sure e kom ngar er ngii a check er kemiu el kom ousbech a udoud. Ng diak mobes el uasei, sel kom ngar er a skuuliu e ng lmuut el mo ungil a ureor el bo mngar er ngii. Me ng diak msal kmal mo blak a rengmiu er a ureor, e obes el uasei, sel first el priority er kemiu el skuul a uchul e kom ngar tiang. I see. Ng kmal ungil el ua dongerit el chad, le tirka el teru el ngalek el mla masters er tir. Who knows, maybe te continue on for postgraduate studies, me a lechub e te lmuut el mei er a Belau. E aike el dirrek el blechoel el issue er kid a ngar er a Belau el uasei, a rengeleked sel ngar er a skuul el mei, whether te mo bachelor, te mo masters er tir, e le mei ngar er ngii a place of employment er tir a mo er ngii. Sei kid a kmal important. Sei kid a dirrek el kora mle uchul a ki dirrek el mlei. Le ng somam el mo medengei el uasei, how, mekera di kim dirrek el support el, le ng a kuluches e se kemam a diak kim di mrecruit, kemam a somam el invest in the community el kim recruit er ngii. Somam el build er a ungil relationship me ng diak kim di momdasu a numbers, e. Me ak blechoel melekoi er tirka el chad er a urerek sel ki mo omais a sei, ngak a diak car salesman, me ng diak, I'm not gonna use that approach. Kid a mei le ng we have, as a person, el medengelii a value er a how education can provide access to social mobility. E ng kmal important er ngak. Me ng e tir a medengei, even me ngike el sensei er kemam el mle uasei ngak a mei le ng, me ng se er a ki mei a ki dirrek el kmal somam el mesuub a teletelel Belau, le ng somam el ousbech er tia el techellam el kuk dirrek el mo er sei e mo ouchais er tir el uasei kemam a medengei el uasei a value er a education er kemiu a kot el ngar er ngii a ultutelel er a belumiu. E ngak a kmo el uaisei, and I have to admit el ngar er a air, me ng soak el kmo el uasei, ngak a dirrek el ta er tirke el ngalek er Belau el dimlak mei. So I recognize that. E millai a PNSP, me ngak kmal dirrek el kora mle try el melekoi er a rechad el se er a kmei, ak kmal oureng a sutir a rechad er a PNSP. Le ng se er a kmei er a, like, before 2021 e mla mo betok el kmei, e ak milekoi er tir el kmo sei, if I'm gonna invest in Palau el ngalek el mer tiang e kang, e ng dirrek el soak el make sure I'm try to be a role model. Me ak kmal mesaul e ng they went above and beyond el ngii el sukak me ng sebechek el chelechang e ng mla mo almost a couple of years e ng di automatically deduct out of my check. E ak sebechek el, me ak kuk sebechek el olsisechakl er tirke el kuk kim kaodengei el ngar er a Merikel el uasei ng diak el somam el mei, el uasei tia kid a kuk blak er a rolel e ng sebechel, me ng kemiu me ng sebechemiu el invest in your country this way, el make sure e kom lmuut el return aika el udoud me ng sebechel el continue a scholarship el mo er a rengalek er a skuul. Ng diak a mera el tekoi. I think sel klou el contribution er kau a not necessarily ng ke mei er a Belau, e work off er sel klungel a PNSP scholarship el kau a ngiluu. But the fact el uasei you're there, e a rengelekel Belau a omais el ekong, me ng ngar er ngii sel kora klou el reng, sel lebong, e ng diak el bo el kora kmal mo chebuul el uasei a ki mekerang er chelechang. Sei kid a kumdasu e ng klou el, a rebek el ngar er a, a rebek el mla mo er a daingak el cheroid, a sebechir el attest to that el uasei, ng uaisei kid sel debong, e chelecha el taem e ng diak di el bek el college a obong e ng ngar er ngii a kldmokl el program el ua tia kid, sel obo er a airport e te kudmeklii e ngoikau, te ngoikau er a dmuil, el nguu el mo er a campus. Ke blechoel mong e di kau el, uaisei, osiik a rolem e mo er a skuul, e mo er a skuul e di kau el osiik a cheldecheduch el osiik a mekerang, ngera next el bo kuruul er ngii. Sel ta er a soak el mo kora uaisei. Chelechang, a lsekum ng a rengalek er a Belau a eko er a skuul, e te betok a ngera kora blechoel field of studies er a rengeleked sel leko er a skuul. El all time a rengalek er a Belau a sel kumes e ng ngar er ngii a sociology, a kora mal ngar er ngii, me a health and human performance, me aika kid el business administration, me a information technology, me a computer science. Aika kid a kora mal popular el kumes el tirke el kuk ngalek el mei er a skuul. A uchul me a kuker se er a uchelel a cheldechedecham e kuk uase ke dirrek el kora ke melsuub a philosophy. Okay, ke melsuub er a rua Immanuel Kant, a Soren Kierkegaard, anyway. So, ak mo dulii se el tekoi er a philosophy le earlier today, e ke mle mention er a, e tiang a mera el ke dulii e ngii a mera el kora hit er ngak me ak kora uasei, sel uasei, aike el tekoi el kora, teblo el tekoi sel uasei, ke remuul a medam, me a se ng ngar er ngii el chimo. Kamem. Korrenges a tekoi. Oi, korrenges a tekoi, e remuul a medam. Kamem, ng kora lmuut el expound on those. E ngera uchul me aike el teblo el tekoi a kora kmal made a big impression on you? Yeah, ngak mlo later in life ak kmal mo, ng kora ngar er ngii sel tekoi el uase you can take the Palauan out of the, can take the Palauan out of Palau, but not. E ng, ia, el a uchul a kumdasu er sei kid el tekoi, e omdasu aikang a. A uchul e ak mlo mesuub er tia kid el ak oureor er ngii el DEI. Ngak a mla er a Merikel e mesuub a tekoi er a Merikel e mesuub a bek el bedengel a suobel, ng di ak mle always try el uase ng mekerang ak fit, how do I fit? E sel kungedecheduch er a rechad el ngar er a OCC el field er ngak me a in higher education, ak melekoi er tir el uasei, ngak a, I went to college experiencing imposter syndrome. I was constantly code switching to fit in, and I didn't see myself in the textbooks. I didn't see, dimlak el kora bleketakl el mei er ngak el, me ng ngar er ngii a ikel bebil a taem ak meruul a subelek e mo oker er a resechelik. Se kemiu mekerang om answer er tiang. Me sel louchais er ngak e ngak a kora ta er a sei. Ngak a locha kirek el ousbech er tir, a locha kirek el meruul er ngii, e sekum te kmo el uasei, aki mesaod er ngka kid el philosopher, me a lechub e tang, instead of thinking el uasei, maybe ng ngar er ngii a re philosophers er Belau. Maybe ng ngar er ngii a re engineers er Belau, el sebechek el idea, me ak el mo later ak mlo start el, me aike kid el tool el kumdasu el uasei ke uchul e ng I'm successful right now. E kuchais a rengalek er a skuul el uasei, ngak a mlo realize a sei ikel klubelek el kngilai er a Belau me osisechakl er a chelsel a blik, le education a, tia el formal education that we have er chelecha el taem, tiang a is formal, ng di kid a milsuub er a de mekekerei el meklou. Se er a kdengchokl a demak el rubak el olsisechakl er ngak a story er a Belau, that's education. Right? Ng sebeched el di suub a betok el tekoi el, it doesn't have to be in a classroom, you can learn everywhere as a lifelong learner. E olab me ng se er a ledu el uase meruul a medam, e ngak a kot el chetik el kngalek a mo chetid el kede omes er a rechad er a blid a se moruul a medam, e mrenges aika el tekoi el kulekoi. E ak, I become a professional e realize el uasei, kid a diak dolilt er a mo merreder er kid, ng diak dolilt er a mo oureor el obengked, bebil er a taem e ng diak el soad, ng di ng ngar er ngii a ki a moktek er kid el kired el mo rullii. Me ng kirek el remuul a medak. E kirek el make sure, ng ngar er ngii a bebil er a taem ak ng chetik a tekoi, ng di kremuul a medak, e mesang, e remenges el rokui, e me merritel. El uaseng ua ngera teletelel, e omtab, e omes. Aikang a ikel mle ideologies me a values er kid el bai ksiluub er a blik me a buai, el a dimlak sal kmal suub er a chelsel a skuul, ng di a skuul a mle ngii me a aika el combination of life skills and academic skills developed me as a whole person and a holistic person, e me ng ak uaseng ak blechoel el melekoi er a rengalek a skuul sei, think about that, really think about that, e le ng ngak a mlo merek el ngar er a skuul e omdasu el uasei ngak a, el chelecha el bla knguu a bachelor's degree er ngak and I'm somebody else. Ak mei er a Belau and I'm like, I'm better than. And then I had to realize el uasei I'm actually better because I stand on the shoulders of those who came before me. Tir a uchul e ng ngar er ngii aikei kid el osisechakl el mei er ngak, aikei a uchul e ngak a sebechek el dechor er tia er chelecha el taem. Me mesaul e Benny e, kau me a team er a EOU mlei, e, of course, e kau ta el ouchais el se ng mlo er ngii a techelliu el mengedecheduch er a faculties me a rengalek er a skuul, e dirrek el mle visit a bebil er aika el graduation. So, kid a ngar er a Belau me kede blechoel kuk di kid el kesaod a tekoi er a skuuled, e bebil a taem kede kuk kora kmal mo overly critical, me aika. Ng di ng kora di soak el, kele sebechem el kora share a bebil er a observations er tirka kid el tia el EOU team, el mei er aika el skuul er a Belau er aika el graduation, me se ng ngera te milsang el kora mlo ngodech el kora mlo sorir el tekoi, me a kuk kora kuk di milsang el kuk kora di lulsaod er ngii. El ungil a di kuk kora mo medengelii. Ng a mle tekingek el mo er a, aki mla er a graduation er a Belau Modekngei School. Uaisei. Ak uasei, ak mle tekingek el mo er ngike el valedictorian, e dirrek el milengedecheduch aika el uasei, this was a gift. Ak uasei ki mera el mesaul er tia el techall, le tiang a ua el kuk mle gift. Mera el betok a ki msiluub er a teletelel a what real culturally responsive teaching practices need to look like. Me a what education, how we need to think about education differently to meet students where they're at and to really incorporate stories, histories, me a perspectives that were never part of how aika el education was created, but are highly valued. E me ng a rechad er kemam a ulis el mlo, mera el mlo ungil a rengmam e mera el betok a ki msiluub e ng sensei er kemam a dilu el uasei ngak a soak el di merekong el kiei er tiang e olsisechakl e mesuub, le ng mera el betok a bla ksuub el. Me a le di mle, we just had a taste, but the taste was amazing. Mera el mle ungil me ng aki mera el kora motivated el uasei kede mong e omtab aika el, le ng dimlak ki di momes a structure me a teletelel a tekoi, aki ulemtab a omeruul me a how people, aki dirrek el mle me aki kadecheduch el kirel a sei, aike el, the way a, even me a ua graduation er kemam a diak el uai a Belau. Ng a rechad a, they're giving advice to rengalek er a school, they're talking about the journey, not just the destination. Aika dodengei el tekoi, ng di ng diak de ngar er a lotu er a rengud me a uldesued e ng dirrek el one thing el kim kot el silubii a uasei mekera dolsisechakl er a resensei er kemam, e realize uasei these students a ulis el ngar er a bab a support system er tir. El diak el di el udoud, because a udoud a ungil, ng di there's other things el kot el important to support, e. Le ng sel desang a delal me a demal a chad me a lechub e ng sister er ngii, brother er ngii, el mei me a loterekokl a leker er kau, el dul uasei, ka me ak milekoi er tiang, ka se ng ngar er ngii kemam a ngar er ngii a tekoi er kemam el kolterekokl er a ngelekem. You know, le ng kede oterekeklii, le ng ngar er ngii se rengud el uasei ngka a kot el precious el ngelekek el kuba lomeskau, ng sebechek el guarantee el uasei ng mo ungil kldmokl el di uaisei el ulekum ng ngar er a bita er ngak e. Me ak sei a kumdasu a one el ki mera el di mulsaod er ngii er chelecha el whole week el uasei tirka a mla meskid a ngerachel, and how do we make sure aki maintain that responsibility, e me ng kede medakt e semeriar. E ng di ng dirrek el rirellmam mo realize el uasei, me sel kim bo er a skulam, e ng kiram el relay that same message el mo er a skuul, el uasei sel leme ngalek el rrau a rengul el medakt, el betok a ngar er ngii el ngar er ngii a ngerang, e ng kired el make sure e te medengei el uasei, sei kid el support system el mla er ngii, somehow it shows up. Le tirkang a still building trust me te mo er a rengrir el sei, you know, ng diak el kirir el di uasei, o ng di ta el bini ngalek er a Belau me modureklii el mo bini. Ng kirel betok a bini er tia el skuul, ng diak el soak el ousbech er a ngklek, but ng kmo sei ng diak, ng kirir el mo medengei el uasei, ng diak el, you don't have to be one person. Ng kirel a ngalek el sel lodengei el uasei sel kot el ta er a chebesul, e ng ngar er ngii a minimum of 10 people they can go to. Diak el di el one. Le bo el dibus ngike el one, e ng mo diak a ngodech. A kumdasu e ng what you have described so far, e ke mle touch er ngii, Sel kom try el build er sel sense of community, e. E se kmal Belau. Tia kid el mo saod er ngii el uasei ng ngar er ngii sel dolterekokl er a rengelekid el mer kid. E mo cheroid. E a rengrir me a uldesuir el uasei a ngalek me a ngar sei, el ngar er ngii a mo tituok er ngii me a ngerang klel, e sei kid el community a mo help er ngii. So se kmal important. Tia kumdasu e ng sel omsisichii sei kid el program, me a mengetmokl er ngii er chelechang, e a ngalek er a Belau sel tobed er tia el kuk community el bo er sei, e ng ngar er ngii sel sense er ngii el uasei, ng kuk dimlak el sal kuk kora kmal mo cheroid, me di bo er ngii el cheroid el kora mo diak lodengei el uasei ak mekerang. Di kid tia el kmal di, kmal ungil a temed. Me ng bai soak el di, a lsekum ng ngar er ngii a cheldechedecham el mo er a rengalek er a Belau, tirke el mo 12th grade, tirke el mla tuobed. Me a lechub a redil el parents, e ng sebechek el meskau a taem, me kuk di address er tir, e a bo merek e kede osmerii a program er kid. Mera el mesulang, ak di soak el di reiterate el mo er tirke el ngalek er a skuul el mla admit e mei el uasei September 1st, e kom mo ticket er kemiu el mo Portland, e kemam, e rokui el tekoi er kemiu a kldmokl, e mengiil er kemiu. E mo er tirke el ngalek er a skuul el dirk omdasu a skuul, ng kot el betok a rechad er Belau el ngar tiang el mla ngar er a skuul. Me a ngar er ngii a resensei, me a ngar er ngii a rebetok el chad. Look for that experience and wisdom from them. Bebil er a taem e kede obes el oker er a chad el kmeed er kid. Le kede omdasu a sei chad el ua ngak a sebechel el mei. Le a recruiter will tell you, ng di ngar er ngii a re auntie, me a re uncle, me a re cousins, el sebechemiu el oker er tir el uasei ng mle ua ngera a skuul, ng mle ua ngera a experience er kemiu, el help el kora start el build er tia el kora. Ng mle ngera el class a mullai er a high school, el mle rullemiu me ng sebechemiu el make sure a transcript er kemiu is good enough to be able to get accepted, e. Me a lsekum kom kmal betok a extracurricular, e tia kid a taem el make sure e ng ngar er ngii a math, me a English, me a writing, e start el investigate. One thing el blechoel el ngar se er a kot el recruit ak melekoi, e a se er a kngar er a Palau High School er a elii, e ng ngar er ngii a milengedecheduch el kmal kora chetengakl el rubak el dilu el uasei a klukuk e ngii a ngmasech a sils. E ngak a dirrek el mliletkii tia el kulekoi er ngii el uasei kede kmal enjoy, ng di sel obekiis er a tutau er sel sils after graduation, and then sel tekoi a uasei, what do I do now? I see. So you wanna position yourself er sei kid el sils, e ke medengei el uasei, ngak a mla ready. Ngak a ngar er ngii a options er ngak, and I am just getting ready for that next step. Me kom kmal mesulang er tia el techall. Kmal di quickly, e ak kmal ulemes el oker tia, ng di kora mesaod er a. So, tirke el kuk ngar er a skuul er a PCC e mla graduate el ngmai a 2-year degree er tir. A lekong e ng aike el credits er tir e ng sebechir el transfer lekong? O, oi. Sel articulation agreement el kim uluches er ngii er a before. I see. E chelechang a kim mle klou el taem a kim ngar er a PCC, el obengkel a Dean er a Academic Affairs, e omes aike kid el mla change el course numbers, e sei kid a dirrek el one er a project el ki bo mtry el meruul er ngii er chelecha el year, el obengkel el make sure aki make sure e ng transfer a rokui el beot, e diak el bo lerellii a chad el mo repeat a ngii di el class. E dirrek el kmal soak el dilu er ngii el uasei ngak a dirrek el ngalek er a skuul er chelechang. Me ng soak el ousbech er tia el techall, a lsekum ng sebechek el olengeseu el meruul a kora pathway. E ng el ngar er ngii a uldasu el mo omdasu el uasei ng mekerang a kuk ngak el ngar er ngii a access er ngak er sei el kora help, e ak kmal soak el olengeseu. Me ng di ikei kid e, and we really hope el uasei ng, ak dirrek el kmal mlo, one last thing a sei, ak kmal mlo impressed el uasei a Palau High School a ngar er ngii a pathway. You know, like, aki ulemes er tir e te announce, e aki dirrek el kora mle kadecheduch el uasei kora dirkak domdasu a high school pathway to college pathways. So how do we think about those things? El uasei ng, sekum ke mla me aikang le ng, aki de ngar er a Merikel e ng ngar er ngii a AP courses el sel molai ikei kid, e ng replace a bebil er a class er a college, me ng sebechem el sel obong, e ng you can automatically be a sophomore, a lechub e ke di halfway through your junior year, I mean, a freshman year, me ng kora di tirke el ngalek er a PCC a sekum ke liberal studies e ng 100%. Omoba e er kau 100% el transfer with no questions el kirel a course credits er kau. Di lsekum ng diak mfinish er a PCC e ng ngar er ngii a mengai me a diak, ng di kemam a try el dirrek el omes el uasei mekerang e ki make sure aike el molai er chelechang aike di transferable, all of it, yeah. Beni, ka kmal mesaul er tia el taem. E kmal ungil a renguk el ng mlo sebechek el ngoikau el mei er a uchei er a omorael. Ochoi, me ng aki kmal ungil a rengmam el aika el bla mdung a kmal important el a rengalek er a skuul me kid a parents a dirrek el kmal ungil bo dodengei me a lsekum a ngeleked a diak di el necessarily ng mo er a skuul er a EOU, me a lechub ng mo er a bebil er a skuul, e ng sebeched el medengei el kora ngar er ngii a ungil idea er kid el uasei a lebong e te mekerang. Me ak kmal di nguu tia el techall e kmal di mereng a suliu, el tia el mo dmak er chelecha el tia el ileakl el program er a Kausisechakl. E di bo kumtechei er kemam, e di kim mo oureng er a kmal ungil weekend el mer kemiu, me a kuk next week e de mei el ua beches. Kmal di mei er tiang, e mechikang.